Дьэрэ, үтүө күнүнэн буолуохтун күндү манна киирбит Кировскай нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Бу эһиэхэ анаан норуот сомоҕолоһуутун күнүгэр аналлаах быһа холбонуубутун тэрийэн ыытан эрэбит. Ол курдук төһө баҕар кыттааччы киирдин, көрөөччү киирдин биһиги бу быһа холбонуубутун саҕалыыбыт. Тоҕо диэтэр записьтана турабыт. Ону маны Ютубка угуохпут быһан тугун бу саҕаланыытын быһан бараммыт. Сөп. Онон букка барыгытыгар норуот сомоҕолоһуутун күнүнэн ааспыт норуот сомоҕолоһуутун күнүнэн сэтинньи түөрт күнүгэр буолбута итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ол курдук биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар бастакыннан эҕэрдэ тылы уонна бу норуот сомоҕолоһуута хаһааҥҥыттан бэлиэтэнэр буолбута уонна туох сыалтан иһин диэбит курдук историятын Кировскай орто оскуолатын историяҕа учуутала Мария Лазаревна Леонтьеваҕа тылы биэриэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн Кировскай нэһилиэгин олохтоохторо. Мин бу Кировскай орто оскуолатыгар история учууталынан үлэлиибин. Уонна эһиэхэ бу сомоҕолоһуу күнүнэн эҕэрдэлиибин бастатынан. Уонна быһа тардан историятын кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Сөп, онно эһиэхэ презентация бэлэмнээбитим. Ну, кыратык көрүөхпүт дии. Так, сомоҕолоһуу күнэ буоллаҕына, историятын кэпсиир сэкэтэн көрөр буоллахха, бу 1612 сыллаахха билэрбит курдук били польская интервенция саҕаламмыта. Ол кэннэ биһиги геройдарбыт Минин уонна Пожарский Москваны босхолообуттарын кытта быһа сибээстээх буолар. Буолар ол курдук Хаһааҥҥыттан бэлиэтиир буолбуттарай диэн ыйытыкка дьэ аан бастаан аан дойду так Россия аан бастаан Россияҕа бу күнү 4 ноября 2005 сыллаахха отмечайдыыр буолбуттара. Ол курдук Демонстрациям тоҕо барбытый? Көстөр да демонстрация? Көстөр аһаа. Эбикэллэһэ. Из истории праздника дьэ ахан сөп. Бу буоллаҕына бырааһынньыгы ити эрдэ эттим дьэ туох диэн польскай интервенцияны кытта быһа холбуу быһа силбиибит маны кытары тоойоххына тынчал түһүс 12 сыллаахха после вот смерти Ивана Грозного Рюриковичтар династиялара тохтуур дьэ ол кэнниттэн смутное время саҕаланар саардарын өрбаат албаттар эгин сөп ону таһынан ону туһанан холобура бу польская интервенция Сигизмунд Третий хайыыр Россияны холобура бэйэтин дьоннорун Россияҕа киллэрэн уже Дмитрийдааҕы Москваҕа бу Иван Грозный уола тыыннаах диэн Лже Дмитрийи былааска ыытар кини бэйэтин киһитин бу бириэмэҕэ буоллаҕына история периода смутное время диэн ааттанар ол курдук буоллаҕына польская интервенция саҕаланар ону норуот күүһэ туохха диэн буолар эбит буоллахха бу Кузьма Минин уонна Дмитрий Пожарский 1612 сыллаахха норуоту именно армия буолбакка норуот бэйэтэ сомоҕолоһон бу польскай интервенцияттан босхолоноллор. Ону дэгэтэн эттэххэ, бу уопсайынан бырааһынньык туга өйдөбүлэ диэн именно сэриигэ кыайыы диэн буолбакка туох эбит. Норуот сомоҕолостоҕуна, оччоҕуна эрэ кини бэйэтин. Сплоченный буолар диэн государство уонна бу сомоҕолоһон бэйэтин күүһүн көрдөрөр диэн. Ол курдук бу историяттан да көрдөхпүтүнэ, кыайыы эрэ диэн буолбакка, бу именно норуот сомоҕолостоҕуна, өйө-санаата бииргэ түмүстэҕинэ, бу биһиги баар холобура кыһалҕалары барытын хайыыбыт сплотись эрэ буоламмыт баһаарабыт диэн өйдөбүллээх бырааһынньык. Ол иһин буоллаҕына бу именно тугу День единого, День единения дииллэр День единства народов диэн ааттанар. Ол иһин бу норуот сомоҕолостоҕуна эрэ бу манна күүһэ онно сытар диэн өйдөбүлэ уопсайынан инник. Так, Дьэ, кылгастык кэпсээтэхпинэ, оннук Итинник. буолар. Аха. Аха. Мария Лазаревнаҕа махтал уонна бар дьоҥҥор эҕэрдэҕин кыратык. Аха. Бу түгэнинэн туһанан ааспыт сомоҕолоһуу күнүнэн Кировскай нэһилиэгин олохтоохторун барыгытын эҕэрдэлиибин уонна туох диэхпин баҕарабын. Бу курдук Бырааһынньыктар бааллара наһаа үчүгэй, киһи буоллаҕына кырдьык норуот барыта сомоҕолоһуон наада диэн, оччоҕуна барытын баар кыһалҕалары, үөскээбит кыһалҕалары киһи сомоҕолоһон, норуот өйдөһөн эрэ буоллаҕына маннык проблемалары, баар туохтары кыайыан быһаарыан сөп диэн өйдөбүллээх бырааһынньык дии. Ол курдук эмиэ баҕарабын эһиэхэ барыгытыгар сомоҕолоһууну, бэйэ-бэйэни кытта өйдөһүүнү, хаһан даҕаны кыыһырсымаан, оннук диэн этиэхпин баҕарабын уонна бу ааспыт бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Барҕа махтал Мария Лазаревнаҕа махтаныаххайыҥ. Уонна эмиэ эҕэрдэлиэххэйиҥ бу бырааһынньыгынан. Сөп. Ону салгыы бу биэриибитин ыытан иһэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Бэрдьигэстээхтэн олус үчүгэй минньигэс астардаах биһиги биэриибитигэр бүгүн киэргэтиэҕэ. Орто дойду салаат диэн аһы астаан көрдөрүөҕэ. Евдокия Дунаева эһи бары кини бэккэ билэҕит, кини сүрдээх үчүгэй асчыт, талааннаах. Оттон Евдокия бааргын дии? Быһа холбонугар. Аа, баарбын. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сөп, маны бу холбуом эрэ. Бу малларын хаҥа туттабын, туттабын, буку барыгытын бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Онно. Мин бу туоҕатай бу бырааһынньыкта да чугаһаан эрэллэр, хаҥа да чугаһаата. Бу горагытыгар бэйэм били борустуой судургу оҕус ас оҥорон көрдөрүөҕүм һэ. Онтон буллаҕына туохтан турар диэри. Аан бастаан боростуой крабовай палочканы бары билэҕит, боростуой чэпчэки оҕурсу сибиэһэй Буспут сымыыт барыта биир тэҥ өлүүскэлээх буолаллар үһү. Майонез, сибиэһэй, олох сибиэһэй укуруоп, чеснок илдьирийбит. Уонна бу икра, то боростуойдар да бааллар бу били көрдөрүүгэ, киэргэтиигэ диэн үчүгэйин ылбыппыт. Уонна семга. Съемка балыгы бэйэтин холобура салаакка кутар буоллахха, дьэ улахан бырааһынньыктарга бу Саҥа дьылга, Восьмойга игин бу съемгалаан үчүгэй баатык оҥороххо сөп. А так олох боростуой күҥҥэ, боростуой дьиэ аһылыга бүгүн киэһэ сииргэ диэн бу съемката суох, просто бу крабовайынан эрэ оҥоруохха диэн сөп. Наһаа үчүгэй һэ. Кини олоҕо, салаат олоҕо була бу маннык боростуой били салааттар бааллар бат, ол салааттар. Оннугунан бу маннык Анна ол буолар. Бу. Бу кырбаан игин бардын сууйан тараан бэлэмнээбитим эһиэхэ оҥорон көрдөрөөрүбүн. Иһиккэ тураллар. Билигин барытын маны холбуубут. Просто барыта квадрат мелкай гына маннык кырбанар олох борустуой э. Бу оҕурсуну буоллаҕына туоҕун ылбаккыт. Сиэмэтин ортотун били инчэҕэй ону баккыт сэ. Просто бу кытаанаҕын эрэ. Олох кытаанахтан эрэ ылаҕыт. Сиэмэтин ылан Сен кэбиһэҕин. Только халаакка куппаккын. Маны ылаҥҥыт бу маны бу ону батык кырбаатын бу кыра Олор барыта кыра квадраттар һэ. Оҕурсуу, бу крабовай палочка, эмиэ кып-кыра бытархай гына эмиэ барыта квадрат. Сымыыт, бус-бус сымыыт эмиэ барыта квадрат. Э, маннык. Уонна буоллаҕына дьэ бу, бу били бырааһынньыгынан диэн били бу съемкалаатыбыт сөп оннук наһаа үчүгэй буолар бу били бырааһынньык остуолугар үчүгэй а так буоллаҕына боростуой күҥҥэ съемка тоһуох просто кыраабалайынан эмиэ оҥороҕун бу киниэхэ хаамай үчүгэй амтаны биэрэллэр балык буоллаҕа дии съемган крабовайын балык морепродукт ол иһин киниэхэ бу сибиэһэй укроп чеснок наһаа үчүгэй барсар сөп ол иһин бу сибиэһэй укробу кутабыт уонна сибиэһэй чеснок бастаан соуһуна бу салааттары куттум ингредиеннэри Бу пока турдун. Бу соус кудук оҥоруу, бу майонезка соус буолар һэ. Манна сибиэһэйдии кырбаммыт олох сип-сибиэһэй укроп кутабын. Э. Наһаа үчүгэй. Манна түөрт игин штука чеснок бара. Түөрдүү игин эрэ кутаҕыт э, бэрт баал куппаккын. Түөрт. Ол били размерытта. Маны эмиэ кутабыт бу укроппутугар, чеснокпутугар. Бу били дьэ икарабытыттан кутабыт. Үчүгэй икарада били сии олордохуна маны тыш тыш гынар хаачы. Оннук гына. Диэн айахпыт Аха. Аа үчүгэй буолар һэ. Дьэ бу маны барытын бу майонезпытыгар куттубут, көрүн бу маннык барыта. Уонна бу барыта кутуллан баран барыта буккуллар бу биир маасса буолуохтаах һэ. Үчүгэй бээтин. Онон куйабыт. Бу сибиэһэй укуруобун наһаа үчүгэй сыты биэрэр олох били сибиэһэй буолаадьы хайыны ханнатар во-первых во-вторых олох били балыкка хаамай кини туох морепродуктаҕа хаамай туоҕун амтанын биэрээччи кини буоллаадьы бу бу соус курдук оҥордубут майонезпытын чүөбээтик бу э бүттэ аны бу матыырбытыгар киирэбит Манна боростуойдук туус, биэрэс, били хоппуус бэйэҥ көрөргүнэн кутаҕын. Бэйэ төһөҕө өбүлүүргүнэн наһаа туохтаабаттар ээ. Бүттэ, бүттэ. Маны буккуйабыт. Үчүгэйдик. Евдокия, наһаа ыксаама дии. Бириэмэ баар. Бириэмэ баар. Аа, чэбэт. Э, ону маны маны чэбэт буккуйаҕын. Барытын тэҥ оҕустук, барытын просто үчүгэй баата буккуллар. Бэйэтэ бэйэтигэр. Буккуйда. Ити буккуй... Евдокия, ити буккуйар кэмҥэр мин эйигин бу эн астаабыт астаргын туохха көрдөрүө. Экраҥҥа диэн. Ону эн саҥара тур. Бу маны буккуйдубут уонна бу майонезпытын дьэ билигин манна буккутаа иһэбит. Боростуойдук уонна эмиэ буккуйабыт сэрэнэн. Наһаа били наһаа дьирийбэт курдук гына иһэ. Буккуйабыт. Көстөрдү. Да. Да, уу, это үчүгэйин. Наһаа үчүгэй хата олох кэлэ. Балык кытта, краб кытта. Көстөр да доҕоттор хаартыска. Аа, бу кыра туохтар бааллар аха. Бу харан хаалла да чо. Инник буолла. Компьютернай суолун көстөр. Дэ бүттэ. Бу барыстуодук олох кырбаналлынна, барыта буккуллунна. Би сиэннэрбинэ, сиэннэрим төрөөбүт күнүгэр түсүппү. Бээтик игэрэ сиэннэри. Бу бу картошка, мистер картошка, чүөр баҕайы ас эмиэ. Инниги эмиэ кэнники хаһан эрэ көрдөрүөҕүм. Аха, бу картошкаҕа кыбыллыбыт салаат дуо эбэтэр туохтааҕый бу? Аа, ити эмиэ съемкалаах, эмиэ били морепродукталаах. Ити иһигэр ити бэйэтэ эмиэ салат буолар. Ити мистер картошка диэн духовкаҕа буһар бэйэтинэн инник турбутунан фольгаҕа буһарыллар. Ити эмиэ туһунан олох олох били кэпсээн диэн тема. Бу Цезарь салат быһылаах. Цезарь. Бу дьикти ас кэллэ. Картошкалаах морепродукта. Ити. Бу Бу били азиатскай салаатта. Ити атыыбар таххарастарбын ити бэйэм инник хааскаҕа түһэттээн бараммын статуспар таһаарааччыбын атыы атыылаһа дьоннорум көрдүнэр диэммин. Үксэ барыта эн бу туох атын морской продукцияны маннык оҥороҕун блюдалары оҥороҕун быһыылаах дии. Хайдах туо эбэтэр любой хайдах баҕарда. Бу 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 туох диэххэ сөбүй? Бу атыыбар морскойдар таххыбаттар. Ити бу маннык көрдөрүүгэ иин оҥорууга иин морскойдары туһанам. Атаак атыыбар барыта эт өттө тахха. Лагман, торуой, плов, свинина кисло-сладком, курица кисло-сладком арааһынай. Наар торуой өттүлэрин таһаартыыр. Э, бу турар, бу билигин оҥоро турар салааппыт бу баар бу. Ээ, бу турар. Бу тура, бу дьэ бу атыыга тахсарыгар кыраабабайдаан, съемгалаан таһаарааччыбын үчүгэй баҕайы. Туохтаҕына дьон билбэт салаата буоллаҕа дии. Ол иһин хонургууллар быһыылаах ылаллар аҕай үчүгэй баҕайы. Сонун астыллаа дии. Бу уже лагман турар. Була ту Восточный курдук наклонностаан ордук буһарааччыбын. Переправаны ордук туттабын. Ону маны туттабын. Дәрі билигин бу филе, куриный филени отбивайдаан баран, гриллээн буһаран, эти салатная заправкалар, салатная заправканы оҥоро быдан ордук. Иһин биир торуойу кытта тугу эрэ иһиэн баҕарар буоллаҕа дии, онно ити аспар хайаан даҕаны тугу эрэ салааттары эбэн биэрээччибин на. Торуой уонна салаат хайаан да баар буолар. Э? Курдук. Дэрэ, мин салаатым буккуллунна. Билигин балары булан көрдөрбүт бу салааттаах иһиттэрбэр икки порцияны таһаардым. Икки тэриэккэ холобура. Бырааһынньыкка иһин биир маннык икки иһинэн урааччыбытчы. Ол иһин бу икки порция аһа таҕыста холобура эһэ. Ону бу көрөргүт кутун аһа сүдү маннык ылан ортотугар уураа Ой. Дьэ күндү көрөөччүлэр, эһиги да бу бырааһынньык бөҕөтө кэлэн иһэр, тохтоло суох бырааһынньыктаахпыт, саҥа дьылбыт буолуо, онтон араанай бырааһынньык кэлэ турар дии. Бу, бу ыйга холобура Байанай күнэ диэн баар, Олоҥхо күнэ диэн баар, ким ону ылыан баҕарар, бэлиэтиэн баҕарар, хайа баҕар ыал бэлиэтиэххитин сөп ол бырааһынньыктары ол онно бэлиэтииргитигэр дьэ ас сүрүн туох тема буоллаҕа дьыбатта ол иһин бу бүгүҥҥү биэриибитигэр Евдокия оҥорбут салаатын оҥорон көрүөххүтүн сөп. Бу үчүгэй көрүн эрэ икки икки кутулунна. Маны буллаана дьэ били туох Салааппыт били хаамай суола. Аамай үчүгэйи кэллэ. Икрата. Икрата. Астык бары маны маны уураа. Хаамай киэргэ салат основной киэргэлэ, хаамай минньигэһэ, хаамай туохтааҕа диэн. Күндү көрөөччүлэр, бу манна чатка туох таайбараҥ баарын умнаммын эппэккэ олорор эбиппин. Бу норуот сомоҕолоһуутун күнүгэр аналлаах мына уон бөрөмөөнө уон боппуруостаах таайбараҥ баар. Ол онно киирэҥҥит чатка эппиэттэргитин суруйуоххутун сөп бу туох биэрии буоларын тухары. Чэ, Евдокия тугу ити аскын көрдөрө Наһаа үчүгэй буолбут. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй Атта аныгылыы били билиҥҥи кэмнии сиэринэн биһиги зум нөҥүө көрөн аһыыбыт. Атта бырааһынньык барыта оннук буоллабатта юбилей оннук маннык. Онон баланарын бэйэҕит ити бу видео иһин бир сохраненный буолара буолуо дьайта. Уһулла турар. Атыланнаннар көрүөхтэрэ буллаа дибэттэ. Бука бары көрбүкүтүгэр махтал. Баһыыбаларын шөбәт бырааһынньыктаан. Онно маннык ыйытыахпын баҕарабын сөп. Эн Евдокия буолла аһаан эрэр Ити аһылыктаргын хайдах заказка оҥороҕун дуу эбэтэр Бу көрө дьоннор дьон холобура эйигиттэн хайдах заказ биэриэхтэрин сөбүй доставка дуу эбэтэр эбэтэр бырааһынньыктарга заказка оҥороҕун дуу астаргын эбэтэр Мин күннээҕи астарбын аа ити күннээҕи олохтон эттэххэ мин бэйэм ити бу Самозанятоска ИП буолбутум бастаан, онтон самозанятость диэн кэбилиэ самозанятоска көһөммүн билигин ити астарбын маркеттарга туттарабын. Тоҕо диэтэргэ буоллаҕына бэйэбит ити инбэлиит оҕолоохпут сытар, олох сытар. Онту ыйбытын көрөрбүтүгэр бириэмэ наада курдук диэммит ити маҕаһыыҥҥа эрэ туттарар кыахтаахпыт. Биһиги тоҕо диэтэргин доставкаҕа бардахпытына кыайан оҕобутун көрөр бириэмэ суох. Ол иһин кыһалҕатын ытачы маҕаһыыннары кэпсэтэммин маҕаһыыннарга бырыһыаннарга туттартыыбыт. Сакаас кыайан ылбаппын. Кырдьык дьоннор мин аспын наһаа сөбүлээн сакаас биэрэллэриттэн наһаа үөрэбин эчигинэһэп. Наһаа астынабын сакаас биэр. Оҥоруохпун баҕарабын даҕаны олох кыаҕым суоҕуттан бэйэм да хомойобун хайыыбын хайдах гыныахпын бат оҕобун көрөбүн быллаа дьэ. Ол иһин били сарсыарда үөр аспын астыы охсон баран маркеттарга дьон туттаран кэбиһэбит. Дьэ уонна оҕобутун күнү быһа собуорна көрөбүт холобура. Оҕобут үчүгэй эбитэ буолар оттон дассаапка үлэ бөҕөтө буолуо эбиппит. Дьэ ничего, иннибитигэр олохпут итинтиэп. Аҕа дьэ туохтаан элбэх. Дьэ, Евдокияҕа Үлэһиттэннэхпинэ иҥ кэлбити хайыаҕа. Сөп. Аха. Дьэ, Евдокияҕа барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлиэххэйиҥ. Уонна дьоллоох буол, дьиэ кэргэҥҥэр үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну баҕарабын. Сөп. Спасибо. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар Истиэххэйиҥ Наһаа үчүгэй күндү көрөөччүлэр итиннэ таайбараҥҥа киирэн эппиэттии туруҥ. Ол кэмҥэ мин билигин маны музыкальнай эҕэрдэ холбуоҕум. Кэллэ. Аһа, таайбараҥы көрө олоруҥ. Бириэмэбит олус кылгас хаалла. Бой. Көстөр да доҕоттор. Дьэ, эһиги иннигитигэр Кировскайдааҕы сынньалаҥ киинин уонна бу библиотечнай киин үлэ кыттыылаах бу челленджкэ кыттыыппыт ол ырыатын эһиэхэ доҕордоһуу ырыатын бу норуот сомоҕолоһуутун күнүнэн холбоон иһитиннэрэбин. Эҕэрдэ буолуохтун! Дойду ыччатын сүрүнэ Бу куорат үөһүгэр тиийэр Аан дойду хатыҥын суугуна Бу куорат саадыгар силлиэрэр. доҕордоох, ол дьоллоох дииллэринии эһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх биэриибитин түмүктүүбүт. Бука бары манна киирэн көрбүт бар дьоммутугар бырааһынньыгынан тиистиҥ эҕэрдэ, дьиэ кэргэҥҥитигэр үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну уонна элбэх эрэллээх доҕоттору баҕара хаалабыт. Эҕэрдэни кытта Кировскайдааҕы сынньалаҥ киинин коллектива. Болҕомтоҕо тиһэн баһыыбаларын аныгыскы көрсүөххэ диэри.